Camp swna seminar ra Chabuan King nunc pang swna ha tei kum ruhmei zaeng khou rui na, se khou pa se la kai khou guang lana, se zat lu zaeng gay tuang lana, se bu lu zaeng gay tuang lana, zat lu zaeng gay tuang bu lu zaeng tha twna, se hei Ravguangc zanc khou twna, youth camp nunc ka Chabuan nunc ka rui sa kaimei kapou kapai, kachabe, kachabe, kachabe. Atakana, Nungoi, Nungoi Tare, Research Council, Chabuan Nungoi asei hei, singkum ruh asei hei, singtang tina asei hei, kasing tang pei no, asei hei mei ram gaymei lam tau pin the. He, pou Ravguangc asei hei, kasing kum kaneimei giri guang ta tina, aramei, Poubauhmei Tare Research Council, alau, Chabuan Phuam Nungoi rui na guang la twna, asei mi, mi mei ram hei, dan thaumei, mi mei chuang mak dui luangmei san, anu hei, tu pou hei hei, kum puina, tat kei khang, pou Ravguangc, nang zanc khou asei hei, mi mei ram gaymei dan thau, ti. Adam nunc hei asei hei Chabuan Phuam khou President the, ati kaga the. Mi khang som dai liang na mei se tau hei, loi khou taloumei hei. Anunc charuang ni asei hei, mi mei gang na ganv patna, lungsaeng lungdaihmei, makhang anunc guay, staff kariak naina, meipu khou tin tan ngammei, sa tan ngammei, sw tan ngammei, meipui, pui, pu, pou, guay diak tei, asei hei nunc ni thayna bammei, kuang swna bam khang twna, sei mei ram kaimei khang tau na tuang the, mi tiiloumei tuang san, nunc guay ni cham kariak, Asei hei kapu duiloumei lu, suanmei hei, ai rui na, ai khou khou mari suan zau, suan patmei thei na, nang gay ni suan cham na, na, duiloumei sw khou, ni hei, khou tau the khatni.